strax. Lækka í mig, segir Siggi. Þetta er allt að verða klárt. Og það eru... Jæja, gott fólk. Verið velkomin. Þá erum við mætt í Fákshöllina í Víðidalnum enn einu sinni. Nú að fara að hefjast loka kvöldið. Alveg í blíðskaparveðri. Í kvöld verða tvær greinar, annars vegar gæðingafimi sem að við ætlum að byrja á. Og svo að því loknu þá förum við í skeið í gegnum höllina. Þannig að þetta er svona að mínum að þetta mjög spennandi kvöld. Svona fjölbreytt fyrir þá sem að horfa. Það eru tveir og hverju liði sem fari í gæðingafimina og tveir og hverju liði sem fari í skeiði. Þannig að það eru 22 knappar í hvori grein fyrir sig. Þetta kvöld er styrkt af Límtré Vírnet og þökkum við þeim að sjálfsögðu kjærlega fyrir það. Og spennan er gríðaleg því að eftir kvöldið í kvöld þá fáum við að vita hverjir eru efstir í liðakeppninni sem búið að vera berjast við í allan vetur. Fyrst í fjórgang og svo í tölti og svo fimmgang og svo loks núna í fimi og skeiði. Nú, þetta fyrirkomulag af gæðingafimi var útfært af Hólaskóla og kom hugmyndin upphaflega út frá því að gera gæðingafimi eins og hún er reyðin í meistaradeildinni kannski aðgengilegri sem keppnisform. Það sem hægt að keppa í ákveðnum stigum og þetta verður keppt í fyrsta stigi. Það sem gefið einkunni fyrir æfingar, útfærsla, gántegundir og áseta. En þetta allt eitthvað sem dómarinn dæmir með ákveðnu skorblaði. Það æfingar sem knapi ríður og gántegundir og gefur svo eina einkun. Það þrý sem dæma hér í kvöld. Það Sigurður Ævarsson, Elsa Magnúsdóttir og Súsanna Sand Ólafsdóttir. Og fyrsti knapi að nálgast braut og það Sölvi Freyr Freydísason, hann keppir fyrir hestamannafélagi Loga, hann honum vendi frá jaðri og keppir fyrir Josera. Og nú voruðu gaman að sjá hvernig krakkarnir leysa þetta krefjandi verkefni. Það ekki síður krefjandi fyrir þau að vera í svona rosalega litlu aðhaldi ein inn á. Bara það þrælmikið mál. Nú, ég mun kannski eitthvað svona inn á milli reyna að koma með punta hvað krakkarnir eru að gera og hvernig það ætti að vera útfært cirka. Til dæmis núna þá var hann að ríða slöngulínur á tölti og það getur verið mjög krefjandi æfing þar sem þú þarft að hafa mikla stjórn á hliðum hestsins. Ertu að þjála hann bæði upp á vinstri og hægri hönd og svo einnig að geta ríði beint. Og Sölvi Freyr núna að ríða áttu á tölti, það sem hann byrjar að ná því að ríða beinn og svo yfir í hægri hring eða baug, 6-20 metra langan á hann að vera og svo strax í miðjunni að fara yfir í vinstri hring. Og þetta sýnir gríðarlega styrk hestsins ef hann getur gert þetta vel. Og það sem við erum að horfast eftir í því aðalega að hesturinn ríði stóra hringi upp á báða hendur. En það oftast þannig að hesturinn sækir í að minka hringin öðrum megin og stækka hann hinum megin. Skemmtilegt svona hjá honum að byrja þetta svona töltprógrammi með slöngulínum og áttum og svo hann kominn í slöngulínur og brokki. Mér finnst hesturinn bara frekar góður hjá honum. Og þetta er riðið svona af öryggi að greinlegt að knapin með sitt prógram og hreinu. Ef það eitthvað þá svona hesturinn í þessum atriðum svolítið beinni gegnum allan skrokkin. Og nær svona ekki að sveigja sig alveg gegnum bólin. En það það mjög krefjandi. Þá riður hann á brokki ská yfir völlin. Það sem hann ríður út úr einu hollinu og ská yfir í hollnið hinum einn. Og þá reynir náttúrulega á að þú hafir stefnun á hreinu. Hesturinn
hlusta á því þó þú sért komin frá vegnum. Hafið framhugsunina. Nú, knaparnir hafa eina skildu æfingu og það æfingin opinn sniðgangur á feti eða tölti en opinn sniðgangur nú talin ein svo allra besta æfing til að bæta og styrkja tölti hesti þá gengur hesturinn á 3-4 sporaslóðum Sveigður upp á þá hönd sem hann að ríða og þar með ljúka Sölvi Freyr og Vöndur sinni sýningu og við gefum þá dómurum smá stund til þess að finna út úr töfum það ein nana frá hverjum dómara og það dæmt fyrir útfærslu, gangtegundir og ásetum og þessi knapar eru búinari að senda inn hvaða æfingar vegna að sína okkur þannig að þetta heilmikir mál að útfæra svona sýningum ef að dómarar eru tilbúinir að sína tölum þá það bara gert heim Knapar þurfa að sína 3 gangtegundir og 4 æfingar. Að minnsta kosti? Já, nú verið að bíða eftir tölum, en eðli málsins samkvæmt ekki oft búið að keppa í þessari grein og þetta aðeins flóknari útreikningur heldur en í venjulegri keppni. Þannig að ég reikna nú með því að verði eitthvað smá byrjunarörðuleikar á því að fá tölur, allavega svona kannski fyrstu knaparnir, en svo yfirleitt gengur þetta nú frekar smurt. En það ekki bara verið að gefa tölu fyrir einhverja gántöfundi, það líka æfingar og svo þetta allt í einhverjum formúlum og svona skipti máli að hérna vita hvað maður að gera til að fá út einhverja rétta niðurstöð. En við býðum bara eftir því. Næsti knapi svo Aron Erni Ragnarsson. Hann kemur að hestamannafélaginu Smára, hann honum vála frá Efra Langholti og keppi fyrir lið Josera. Aron Erni kom með hennan hest í slagtumatöldu um daginn og var hann þrælflottur þar. Þannig hefur gaman að sjá hvernig þið leysa þetta verkefni. En þetta svona alltaf að verða meira og meira í boði fyrir keppundur á íslenskum hesti að keppa í þessari gæðingafimi sem náttúrulega mjög skemmtilegt keppnisform. Einfaldlega vegna þess að þetta pínlítið þannig að þú hefur innan ákveðina marka bara frjálsar hendur, sýnir bara í hverju þú og þinn hestur eru góðir og býr til pínlítið sjó fyrir áhverjendur. Ríða hratt og ríða hægt og ríði í söfnun og gera góðar æfingar og þetta sé allt svona flæðið skemmtilega saman og eiginlega alltaf þegar maður horfir á okkur á svona keppni þá sér maður eitthvað nýtt sniðut sem maður hægt að gera. En það eitthvað svona verið að reyna að finna út úr þessu tölusystemi. Er þetta það að vera tilbúið? Ok, þá var það. Það eru fyrstu tölur. Það eru tölum fyrir Sölvahrein og vönd, það er 5,1. Það er 5,1, 5,8 og hjá þriðja dómara.
5,6. Takk fyrir það og nú þurfum við að reikna út í Excel-inni okkar, þannig að við hýtrum aðeins eftir. Og þarna koma þeir Aron Ernir Ragnarsson og Váli frá Efriðri Langholti, liðsmenn í Osera liðinu. Fer líka í slöngulínur og tölti sem mér persónulega finnst mjög gaman að horfa á ef vel gert og sýnir svo greinilega hvort að hesturinn sé jafn sterkur á báðar hliðar hversu auðvelt að ná með beigjurnar og svo hversu mikla stjórn knapinn hefur á hestinum að geta riðið beint þess á milli svo fer hann hér beint yfir í hraðabreyting á skálínu það alltaf gaman að sjá það og alls ekki einfalt að sýna. Já, akkurat, hann sniðugur. Þeir voru eins og ég sagði daginn að keppa hér í slagtómatöltinu og eru nokkuð góður í því. Og þá eins og hér sviðið akkurat til að sýna það. Sýna atrið sem eru góður í. Eins og hann gerði þarna, hann sýndi bara slagtómatölt, eina langlið. Beint yfir í stökk á hringnum. Og svo eikur hann hraðan hérna á skálínu aftur. Það svona kraftur í þessum félögum. Og svona í þessu keppnisformi þá rosalega mikilvægt af því að það gerist oft að eitthvað aðeins klikkar ekki alveg eins og maður ætlaði sér. En þá svo rosalega mikilvægt að halda áfram og fara bara í næsta verkefni. Halda hausi í gegnum verkefni og það reynir náttúrulega knapan. Og klára hverja æfingu fyrir sig, ekki vera alltaf byrjað að hugsa næstu æfingu. Og hérna, það sem skiptir öllu máli bara að knapinn geisli af sjálfsöryggi. Hann viti hvað hann að gera og viti hvað hann ætla sér. Það finnst mér allavega. Já. Þá það opinn sniðgangur. Og hann gerir hann á feti sem bara mjög gott. Og yfir í hinn þarf að segja allar æfingar þarf að ríða upp á báðar hendur. Og þannig var mjög sniður undirbúningur sem hann gerði þar að segja að ríða á baug til hægri áður en að fer í hægri framfótasnúning. Því að það oft talað að maður hugsi framfótasnúning þannig að það sé raun eins og að byrja á baug nema að þú ríður beint áfram. Og það sem maður vill sjá æfingarnar gera, hverja sem þær eru, maður vill að hesturinn batni í gegnum æfingarnar. Æfingarnar hafi gert eitthvað gott. Og svo út úr þessu þá fer hann í fet, bara gangtöfundina fet. Og þar með ljúka þeir sinni sýningu. Takk fyrir þetta, Aron Ernir, og ég náði ekki að kynna, hann á Bála frá Efra Langholti. Og við býðum eftir tölum. Þetta skála frá Kærri og Venus frá Reykjavík. Hann getur líka fyrir hosera liðum. En við fáum þá tölur, nú þetta rúlar hitt. Sjöndur Freyr og Vöndur fengur hér áðan 5,5
Sölvi og Vöndu hlut í meðalengum 5,5. Og eins og ég sagði áðan, þá nægt til útfærslu, náttíðundur og ásetu. Og það eru að koma hér tölur. Mér sýnist það líta hann sig vel út. En eitthvað hyggstaðan og samt. Næsti knapi er svo Telma Dögg Tómasdóttir, kemfir hestamennafélagi Hörð. Hún ætlar að mæta hún í Mörtu frá Húsavík sem hún nú fengi að fylgjast svolítið með í vetur og keppa þær fyrir lið Margrétarhófs. En Telma Dögg stilti Mörtu upp bæði í fjórgang og tölti og gekk mjög vel, hann hafði gaman að sjá hvernig þeirra þjálfanastund er. En það eru tölur fyrir Aron Ernir og Vála. 6,8, 6,5 og 6,6. Knappir, næsti knappi í braut er Telma Dögg Tómasdóttir. Það var 6,5, 6,6 og 6,8. Knappa frá Komu og Skrýtlu frá Húsavík. Telma Dögg keppir fyrir Margrétarhof. En við býðum eftir Telmu sem er þriði knappi í braut, Telma Dögg Tómasdóttir og Marta frá Húsavík og þarna koma þær. Þær eru byrjaðar, en mér langar að ganna að lesa fyrir ykkur lýsinguna á æfingunni opin sniðgangur á tölti sem er skildu æfingi þessari grein. En eins og hún segir hér í reglunum, að þá er opin sniðgangur á tölti, hesturinn gengur sveigður á 3-4 sporum, hann gengur beint fram að aftan og til hliðar að framan. Hesturinn heldur takti viðkomandi gangtöfundar. Ef hesturinn á 4 sporum á að vera jafn breytt bil á milli alla hóa séð framanfrá. Opin sniðgang má framkvæma við vegg en á opnu svæði gildi það til hækkunar fyrir útfærslu ef rétt er framkvæmt. Það er að segja allar æfingar eru meira krefjandi ef þú ríður án stuðnings við vegg. Nú aðrar æfingar sem krakkarnir geta ríðið og þá á feti eða til dæmis framfótarsnúningur, krossgangur, lokaður sniðgangur, lokaður krossgangur, afturfótarsnúningur. Aðrar æfingar sem þá er hægt að gera á hraðari gangtöfund eða til dæmis taumugjöfin fram, slöngulínur, riða áttu, riða á hringnum, stöðvun, bakk, safnað brokk, gangskiptingar, fet, tölt, fet, þrisa sinnum. Einföld stökkskipting. Taumur gefin. Það sem að taumur er gefin fram og hann niður í taumsambandi. Á feti, tölti, brokki eða stökki. Þetta var nú svona aðeins bara þetta. En mér sýnist þetta ganga bara frekar vel hjá þeim. Svona kraftur í þeim. Og greinilega verða mikið og vel tamin hrissa hjá henni Telmu. En það sem margir tala að sé svo skemmtilegt þessa grein er að þetta er líka svolítið keppni í heimavinnu. Þetta sýnir hverjir eru duglegir að þjálfa heima og hafa undir stjórn og hafa þessi atriði bara í lagi. Nú voru nú að taka svolítið skemmtilega æfingu sem heitir gangskiptingar. Það sem að þú ríður fet, upp í tölt, niður í fet, þrisa sinnum. Og það þarf svolítið hugrekki til að ríða þessa æfingu, þar sem að þetta segir okkur heilmikið hvernig sambandið er á milli þeirra. Og er bráðskemmtilega æfingu og er náttúrulega eitthvað sem við þjálfum mikið í almennri reið. Það eru þessar gangskiptingar upp af feti, upp í tölt og svo upp í fet aftur. Ég segi upp í fet, er ekki niður í fet vegna þess að við viljum það. Hesturinn fari niður í fetið aftur
safnaður og svo fá hann að lengja sig. Síðan hann búin að leika sig með hraðabreytingar og riða á miðlínu með einu hönd á taum, það sýnir stjórnun og svo líkur hún sinni sýningu. Þetta voru Telma Dögg og Marta. Við fáum tölur fyrir þær. Þær voru númer 3 í rásað, eins og ég sagði hér áðan kálu, 22 keppmentur í keppahimminni og 24 í skeiðinu. Já, það var ekki alveg rétt hjá með þeir eru 24 í skeiðinu. Það eru tvei liðsmenn sem kom ekki í kvöld í miður. Helmetokk vegna ykkurs. Alveg að koma tölur. Það eru 7,6. 7,6, 7,3, 7,1. Það er ekkert smá. Næst í braut, já, það er 7.33 í meðalengun og efsta sætið eins og er. Næst er Viktoría von Ragnarsdóttir, kemur á hestamannafélaginu Herði, er honum Akki frá Akranesi og keppir lið Mústad. Og við fylgjumst með því. Annað atriði sem skiptir miklu máli, það er tónlistin, velja tónlist sem passa við sitt atriði. Gerir þetta ennþá skemmtilega, það mínum að því. Og hún að ríða opinn sniðgang á tölti og hann var sniðið úr undirbúningur, hún reið fyrst á baug til hægri, þá var til hún fann að hrissan eða hesturinn ásakið, var hún mjúkur og tilbúin í verkefnið og svo fór hún í sniðgangin. Alveg eins og hún að gera hér, gefa þess að bara tíma í þetta. Og þetta er bara nokkuð vel gert, það er greinilegt snið, hesturinn er svolítið beinn í bólnum eða skroknum, vill ekki sveigja í rauninni líkamann alveg. Og svo er það tölt hérna á skálínu. Sko, þetta er hérna mjög skemmtilega æfing sem að heitir taumur gefin fram á tölti. Og það virka þannig að knapinn ríður tölt eins og hún gerði inn á langklið og þrisvar á langkliðinni þá gefur hún tauminn fram, þar sé að setur hendina fram, þannig hún sé greinilega ekki í taumsambandi og tekur svo aftur upp taumsamband, ríður tölt og gerir þetta þrisvar sinnum. Og þetta á að sýna að hesturinn sé sjálf berandi á tölti. Það er að segja að hesturinn sé að halda sér upp í herðum og gangi í burði og svefnin á tölti, en ekki að þetta sé bara tölti í gegnum tauminni á knapanum. Þannig að þetta er mjög skemmtilega æfing. Síðan fer hún yfir í krossgang, sem svona gengur bara nokkuð vel. Hérna seinni höndin þá var hann svolítið með framhlutan og undan sýndist mér. Og þá hérna megin er það aðeins afturhlutin sem er á eftir, en hesturinn á að ganga fram og til hliðar í aft, að framan og aftan, með örlitlir stillingu í hnakka, en ekki sveigður, eins og í sniðgangnum. Síðan fer hún í bakk, sem gekk nú bara vel, þetta er svona alls konar samblanda af skemmtilegum æfingum. Síðan fer hún í gríðarlega krefjandi æfingu, sérstaklega í þessu áreiti með áhorfendur. En það er taumur gefin á feti, þar sem knapinn
gefur tauminn fram í taumsambandi og hesturinn lengir yfirlínuna. Yfirlína er náttúrulega bara yfir línan á hestinum frá eyra og niður í hækil. Lengir á þessari yfirlínu og það talað að snoppan fari niður fyrir neðan hné. Þá sé æfingin rétt gerð. Nú, þessi æfing eitthvað sem við notum mikið í þjálfun bæði í upphitun og niður slökun af því að einmitt þetta svo góð teygjuæfing. Síðan fer hún upp í kraftmikið stökk með eina hönd og taum og framfótasnúning. Þetta eru metnaðarfullt prógram hjá krökkunum. Hér ekkert verið að slugsa og reyna bara slepp í gegnum þetta. Hér bara vel undirbúin atriði gerð af öryggi. Framfótasnúningur er náttúrulega þegar hesturinn snýr sér framfæturnar, tekur lítinn baug með framfótunum og krossar og fer til hliða með afturfótunum. Og þessi knapar sem eru að keppa í þessu, þeir sem sagt eru búin að senda inn blöð sem dómararnir fá með því hvað þeir ætla að gera. Þannig að það eins gott að muna prógrammið. Eða muna hvaða æfingar maður ætla að ríða. En við býðum eitthvað tölum. Þetta fannst mér skemmtilegt prógram að mörgu leiti. Næsti knapi svo Selma Leifsdóttir. Hún kemur að hestamannafélaginu Fák. Hún ætlar að mæta með hestin Glað frá Mykjunesi og keppi fyrir lið Leiknis. Ég held líka að þetta sé mjög jákvæð grein í yngri flokkum vegna þess að þó þú sér ekki með flottasta hestin þá getur þú komið ást ótrúlega langt í þessari grein með því að æfa þig og kenna og þjálfa hestiðinn. Þetta hefur reiðmennskan svo mikil áhrif. Þannig að þetta á örugglega bara eftir að aukast keppni í þessu. Hef ég trú á. Það er 6,1, 5,6 og 5,8 fyrir Viktoríu Von og Akk og við býðum bara eftir Selmu og Glað. Þarna er Selma mætt og hún byrjuð. Og hún Glað frá Mykjunesi. Hún reið á hringnum á tölti og síðan hérna ská yfir völlin á þessu mjúka dansandi tölti þar sem hesturinn mjög fallega uppsettur á íslenskum stöngum. Svo það hraðabreyting á tölti. Glæsilegt tölti þessum hesti. Og vel riði. Svo það opinn sniðgangur til hægri. Þá hesturinn sveigður til hægri. Mætti vera aðeins meiri sveigja í ból og svona hesturinn skekki sig örlítið í hnakkanum. Hann er aðeins að horfa til vinstri í hægri sveginni. En alveg þrælmargt gott í þessu líka.
og einhvern veginn alltaf hægt að klípa í einhver atriði. Já, þá var það slöngulínur á brokki. Og svo sýnt kraftmikið brokk. Þá það hinn að opna sniðgangurinn. Mér sýntist þetta svona Ég nú í aðeins erfiðu sjónarhóðni en mér sýnist þetta kannski vera örlítið betra meiri sveigja í bólnum aðeins jújú, þetta var nú bara nokkuð gott ætlaði ég að segja Síðan það fett. Já, þetta var hægt mér flott sýning. Skemmtilega áhorf. Við býðum eftir tölum. Og við hýmurum þá eftir tölum en Viktoría von og Akkur hluti í einhvern í háðan 5,83. Viktoría von og Akkur hlutu 5,83. Ég því miður ekki búin að heyra meðalengun hjá Aróni, Erni og Vála. Og Glað. Já. Og 6,8, 6,3 og 6,6. Það aldeilis flott. Engar smá tölur. Nú, næsti knapi Védís Huld Sigurðardóttir. Hún kemur að hestamannafélaginu Sleipnir. Hún ætlar að mæta með hestin Hrafnfaxa frá Skeggstöðum og kekki fyrir lið Kerkart. En Kerkart er efst í liðakeppninni eins og er og Védís sigraði fjórgangin hér fyrir vetur á þessum hesti. Einstaklega glæsilegur tinnu svartur hestur. Og það hefur gaman að sjá og fylgjast með hvernig þau leysa þetta verkefni. Og mér sýnist hún vera byrjuð. Glæsilegur hestur á tölti, Hrafnfaxi. Reitöll skáu við öllin og þá það opin sniðgangur til hægri og þetta finnst mér mjög góð æfing því að eins og þið sáu þá varð hesturinn betri á tölti í gegnum æfinguna hann fór að kvelva sig ennþá meira og kom meiri burður í afturfæturnar svo það hérna vinstra megin þar kannski sniðið aðeins og mikið hún kannski á svona fjórum pluss sporaslóðum allavega að byrja með en svo var þetta gott og hesturinn alltaf mjög góður í gegnum æfinguna og það er nú markmiðið þannig að ég ætla að gefa henni gott fyrir þessa
erfið æfingu. Hraðabreyting á tölti. Þá það taumur gefinn fram á tölti. Og mér sýndi þú nú bara leysa það vel. Kannski að þú þurft að sýna það aðeins greinilegra, ég veit það ekki. En allavega var þetta bara gott aðri. Stökk á hringnum í góðu jafnvægi og svona fallegu hvernig hann bersi á stökkinu. Yfir í brók. Þá var það átta á brokki og þar spáum við aðalega hesturinn sé eða hringinni sé jafn stórir. En á áttu riðin 60-20 metra baugur af jafnri stærð. Hesturinn sveigir sig greinilegt í ferli baugsins og skiptir hönd í jafnvægi. Bara svona það sem stendur hér í reglunum. Stökk á hringnum hérna megin líka. Í góðu jafnvægi. Hraðabreyting á stökki á skálínu, það aldeilis flott. Yfir í brokk. Þetta lítur aldrei svo vel út. Fær hátt fyrir gangtöfundi líka. Taumur gefinn á fyti og hann gerði það nokkuð vel ég svona veit ekki alveg hvort hann náði að vera í taumsambandi allan tíman en fyrir utan það þá var þetta mjög gott og það svo flott þegar knapa geta sýnt þetta keyrt hestana upp á tölt og stökki og haft spennustigið hátt og svo sett á og slakaði með alveg niður á fyti og haft spennustigið lágt það kúnstinn 6.57 hlutu Selma og glaður hér rétt á hann. Við býðum eftir tölum eftir að rétt í sig og það næsti knapi Melkorka Gunnarsdóttir úr hestamannafélaginu Herði. Hún honum Ymi frá Reynisvatni og keppi fyrir lið Reykjabúsins. Og ég held að hún sé nánast búin að mæta í alla greina með þennan hest. Þannig að það finnst mér skemmtilegt fjölhæfur hestur. En það eru að byrtast hér fyrstu tölur. Það eru 7,7, 7,4 og 7,4. Það er aldrei liss. Næsti knapi í blöðum 7 ásveðan Helgkorka Gunnarsdóttir og Ymur frá Reynisvatni sem 16 metra undan Orra frá Þúfu í Landeyjum og Ilmi frá Reynisvatni og Helgkorka keppi fyrir og þannig koma þau Helgkorka og Ymur. Védís veit í Engurljá 7,50 sem Védís og Raffósi fóru hér aðan í 7.50 og efsta sæti. En knapandi fá að undirbúa sér pínulítið
þess að ríða aðeins koma sér á stað áður en þau byrja með því að neyja sig og eins og Melkorka hún reyði 2-3 hringi á baug og var að undirbúa opið sniðgang til hægri og svo þegar hún fann að esturum var tilbúin og sáttur og mjúkur og þá neyði hún sig og byrjaði á opnu sniðgang sem gekk bara freka vel Já, þetta svo hinn sniðgangurinn, hann kannski á full mörgum spórum Það hafa eins meiri stjórn á framhlutanum að mér fannst en þrælu vel gert samt og þetta glæsilegt tölt Það krossgangur og hestunni krossar ágætlega en það svona mætti vera aðeins meira flæði í þessu þetta soldið högtandi og hestunni aðeins á mótinni en skrefar vel og svona nokkuð jafnt betra hérna megin eiginlega mætti kannski ganga örlítið meira fram Svo hún að fara hér í taumur gefin á feti og þá þyrfti hann að tegja sig ennþá meira samfarandi fram og í taumsambandi. En allt í lagi. Læsilegt stökk og það var slöngulínur á brokki og svona kannski í þessari sýningu hafa verið smá hnökrar en svona heilt yfir þá þetta mjög vel riðið og hesturinn fallega uppsettur og þetta svona glæsilegur hestur hjá henni og góða gangtöfundir og það ótrúlega margt gott í þessu. 3 mínútur. Brokk á skálinu. Brokk á miðlinu hægt niður í fet og þá þetta komið Melkorka og Ymur þau voru númer 7 í rásröð og býðum eftir tölum en næstur í braut er svo Haukur Ingi Hauksson hann og hestamannafélaginu spretti Hann ætlar að vera á honum barða frá laufabekkum og keppi fyrir lið H. Haukssonar. Og þá tölur að koma. Nú það sem dæmt eru æfingar, útfærsla, gangtegundir og áseta. Það eru tölur 6,4, 6,1 og 6,0. En eins og ég sagði það dæmt sem sagt æfingar, útfærsla, gangtegundir og áseta. Og að þetta birt allt í einni tölu. En þeir eru mættir Haukur Ingi og Barði.
hann kefti á barða í bæði 12 og 4 ganga minnstakosti og hafa þeir verið að gera það bara gott. Þeir eru byrjaðir. Reið þarna skemmtilega 12-8. Og það opið sniðgangur til hægri. Hesturinn gengur ekki alveg beint fram, sækir svolítið mikið til hægri. Fyrst hann á framhlutanum aðeins meira til vinstri í rauninni. Aðeins og mikið snið í ból hér þannig að hann verður svolítið þver eins og maður kallar á morgun sporáslöðum en beinn í skroknum en betra þarna og bara nokkuð gott og náttúrulega ofsalega gott töld svona heilt yfir í því sem búðar og þá það hraðabreyting og það eitthvað sem þessir félagar kunna Það hraðabreyting hérna á fjórðungalínu eða meðlínu allavega ekki með stuðning frá vegg og það var það brokk feikna gott brokk Slöngulínur á brokki í miklum burði, hægur brokki, þetta mjög flott. Það þrjár mínútur. Reið hring á brokki og svo ská yfir völlin svo reyðan hann hring hérna megin mikil stjórn á hestinum og bara mjög skemmtilegt atriði hjá þeim félögum Allt undir stjórn og hesturinn að hlusta á hvað knapinn að segja og knapinn virkur og situr vel og... Og þarna reyðan gangtjöndina fett. Þar klárar hann. Ég hugsa hann hafi færi fram yfir tíman. Næsti knapi í braut 9 í rásað. En við hengur hér eftir tökum.
Það virkar sem sagt þannig að þegar knapinn er búið með tíman sinn, 3,5 mínúta er hámarstími, þá slöknar á tónlistinni og allt sem er gert eftir það dæma dómararnir ekki. Og við fáum þá tölum. Við býðum eftir tölum. Næsti braut er svo Heiður Karlsdóttir, kemur á hestamannafélaginu Fáki, er á honum frakk frá Laugavöllum og keppi fyrir Leiknir. En tölurnar sem hann Haukur fekk er 7,2, 7,0 og 7,3. Nú, Heiður Karlsdóttir er á honum frakk frá Laugavöllum og keppi fyrir Leiknis. En Heiður mætti með þennan hesti fjórgang, 7,17 Haukur Ingi og Barði og þriðja sætið hugsa ég eins og er. Og þau eru byrjuð. Opið sniðgangur til hægri, aðeins svona úr og í sniðið, en bara nokkuð gott. Það var það hinum einn. Og þetta gengur nú bara ágætlega. Leysti þetta verkefni vel að mér fannst. Það var það stökk á hringnum. Svo er það bró, riðið á krafti. Nú, það er gaman að segja frá því að móður hennar Heiðar kefti á þessum hestið mitt í gæðingafimmi í meistaradeildinni líka í vetur. Þannig að þær mæðgur eru örugglega búin að hjálpa stað við að setja upp prógrami hjá hvort annari og pæla mikið í þessu saman. En frakkur auðvitað reyndur keppnisestur og mikið og veltaminn. Mikið jafnvægi á stökkjunni á hring. Stökk á skálínu. Það var það fett. Fram fótasnúningur. Hérna er skilgreiningin á framfótasnúning. Hesturinn er beinn í skróknum en stilltur í hnakka frá þeirri átt sem hann gengur í. Hann gengur í fetgangstakti með afturluta í hálfhring innri framfót. Innri afturfótur krossar fram yfir ytri sem stígur fram. Innri framfótur lyftist upp á sama tíma í hverju skrefi. Ytri framfótur stígur fram. Þar hafið það. Það er skilgreiningin á framfótasnúning.
samkvæmt þessari gæðingafimi hér sem við erum að keppa í. Og þar ljúka þau frakkur og heiður sinni í sýningu og ég held að þau megi bara vera sátt með sitt framlag. Við býðum eftir tölum en næsti knapi í braut er Sara Bjarnadóttir, keppir hestamannafélagið Hörð, keppir á hryssinu Gullbrá frá Hólabæki og er fyrir lið Reykjabúsins. Haukuríki og Barti hengu í meðleikum hér á land 7,17 og þriðja sætið. Og það tölur fyrir Heiði og Frakk. Tölur fyrir Heiði og Frakk. Sex komma þrír, sex komma fimm og sex komma átta. Það er 6,53 í meðalengum. Þarna koma Sara og Gullbrá, Hólabæki. Ég var mjög hrifin að þessari hryssu hjá henni í slagtömmatöldinu. Og hún byrjuð. Og það opin sniðgangu til hægri. Þetta er í opið sniðgang til vinstri. Mér varst svona hægri sniðgangunum frekar góður. En vinstri greinilega aðeins erfiðari, aðeins missterk. Það segir hún þurfti að setja vinstri afturfóti meira undir sig, þá fór hún að örlítið að hökta. Í þessari grein er einungis riðin forkeppni, þannig að það verði engin úrslit. Þetta er einfaldlega allir ríða sitt prógram. Og svo kemur það bara í ljós. Þannig að það má ekki mikið klikka í þessari grein. Hraðabreyting á tölti. Já, mér finnst skemmtilegt sporið í þessari sissu, svona einhvern veginn hvernig hún hreyfir sig. Og svona fallega uppsett hjá krabbanum. Þá var það framfótasnúningurinn. Og allar þessar hliðargangsæfingar þarf að sína upp á báðar hendur. Herðu, þetta var nú svolítið flott. Framfótasnúningur og svo beint upp í stökk. Það er mjög krefjandi. Hún fær stort prik hjá mér fyrir þetta atriði. Já, en allar hliðargangsæfingar þarf knapin að sína upp á báðar hendur sem er náttúrulega meira krefjandi. Hitt er meira svona hægt að fela og ríða alltaf bara þeim megin sem hesturinn á auðvelt með það. Og þannig er það í gæðingafimi í meistaradeildinni til dæmis að það er bara ríð upp á aðra höndina. Og ég efast ekki það að í gegnum þetta prógram að æfa og þjálfa fyrir þessa grein hafi krakkarnir lært heilan helling og örugglega hestarnir batna. Og kannski hafa þeir komið með óvart hestarnir, gert eitthvað vel sem þeir vissu ekki fyrir að hestarnir gætu, bara þeir fóru að prófa sig áfram. Þannig að þessi grein er bara til þess að auka og bæta reiðmennsku. Yeah.
framfótasnúningurinn og neyja sig. Glæsilegt var það. Næsti knapi í braut er Benedikt Ólafsson, hann kemur á hestamannafélaginu Herði, hann er á hestinum biskupi frá Ólafshaga og keppi fyrir lið Traðarlands. Heiður og frakkur hluti meðal einhver 6,53. Það eru 6,8, 6,8, 6,1 og 6,5. Næsti knapi í braut er hún 11 ískrá. Það er Benedikt Ólafsson og biskup frá Ólafshaga sem er 8 metra undan Glimi frá Innri Seljabrekku og Blöndu frá Glimi skeiði 1. Benedikt keppir fyrir Traðarland. Þannig eru þeir mættir Benedikt Ólafsson og biskup frá Ólafshaga og við fylgjumst með þeim. Og hann byrjar á opnu sniðgang til vinstri. Þá var það til hægri, mætti svona vera aðeins meira sveigður bólinn. Svolítið beinn, en allt í lagi. Klikkaði aðeins þessi hraðabreyting, hann ætlaði þessi kannski full mikið. Byrjaði mjög vel. Þetta er greinlega rúmur hestur. Krossgangur, það er svona gaman að sjá aðeins stærri og meiri skref til hliðar, en hesturinn greinlega skilur ábendinguna og það er brokk á hringnum og sýnist að vera að gera taumu gefin. Alltaf var svona frekar lágu formi. Brokk átta. Góð brokk átta hjá honum. Þar eru aðalega spója hringinir sem jafn stórir. Og hesturinn gangi rétt á hringnum. Knapinn hafi
stjórn á stefnu og hraða. Enda þessu príði skoða feti og þar með lauk hann sinni sýningu Benedikt og biskup þeir voru jafnframt númer 11 í rásuð við erum að vera hálnuð næsti knapi er svo Gíða Sveinbjörg Kristinsdóttir hún keppi fyrir hestamannafélagi Sleipnir er á hreysunni Skálmöld frá Eystra Fróðholti og keppi fyrir lið Margrétarhófs Það er 6,6, 6,8 og 6,0. Næsti knapi í brautinu með 12 í rósu, það er Gíða Sveinbjörg Kristinsdóttir og Skálmöld frá Eystra Fróðholti sem er 10 metra undan Ófeigi frá Bakkakoti og Jörg frá Ártúnum. Gíða Sveinbjörg keppir fyrir Margrétarhof. Benedikt og biskup hafa hlotið einhvern. Benedikt og biskup hafa hlotið í einkun 6,47. Og þarna mæta þær. Þær eru byrjaðar. Hraðabreytingar á skálínu. Og þetta er ansi glæsileg hrissa, stór og mikil, fallega fótaburð. Gaman að fylgjast með henni. Og þá var það stökk. Yfir í tölt og aftur upp í stökk gangskiptingar stökk gangskiptingar þar sem reyði stökk upp aðra höndina nokkuð skref á tölt eða brokki og svo yfir á hitt stökki það ekki auðvelt að ríða það
opin sniðgangu til vinstri. Bara alveg nokkuð góður. Já. Mér fannst hinn kannski örlítið betri hérna megin. Að hún svolítið erut með að ríða henni beint. Það segja að hún fari fram en ekki bara út til liðar. Þarna glæsilegt brokk. Framfótarsnúningur. Svolítið stór baugu sem framfætinni ganga en það virkni í þessar æfingu. Þar með ljúka þau sinni sýningu. Gyða Sveinbjörg og Skálmöld. Næsti knapi Eygló Hildur Ásgeirsdóttir, kemur hestamannafélaginu Fáki. Á sísinni sögu frá Dalsholti og keppi fyrir Team Vauer. En við fáum tölur. Þá koma tölur fyrir Gyðu og Skálmöld. Sex koma þrír, sex koma sjö og sex koma átta gerir það. Það er sex og sex tjú. Ég geti trú að fjórða sæti eins og En það vantar ekki Eygló Hildur mætt á henni sögu frá Dalsholti. Við fylgjumst með þeim. Þær eru í liði Team Vauer.
það opin sniðgangu til vinstri, örlítið þver, það gera hestarnir til að vera, þau þurfum ekki að sveigja sig í skróknum, bollum, en á góðu tölti og fallega uppsett hjá henni. Og hægri, þegar hún svolítið í og úr, finnst erfitt að setja hægri afturfótinn inn undir þyngdapunktinn. Þá var það hér hraðabreyting á tölti, nokkuð góð. Fett á miðlínu, gangtöfundin fett, en þau þurfa bæði að skora hátt fyrir æfingarnar sem þau ríða og gangtöfundinnar. Annars stundum verið að leggja áherslu á æfinguna og þá ekki gangtöfundin á meðan, þó að sjálfsögðu hún eigi að vera góð í gegnum æfinguna og svo ríða þau hér ákveðnar leiðir vel þá að sækja sér einhver fyrir gangtöfundina. Og það einhver dæmt besta, sem sagt er svo tölt, þá velja dómarinni bestu langleiðin á tölti og gefa þá tölu fyrir töltið, ekki heilt yfir. Þannig ef það krakkarnir ríða þrís á tölt, einhvers staðar sem dómarinni geta dæmta, þá velja það hæðsta sem þau geta fengið fyrir það. Og hérna ríður hún þessa skemmtilega æfingu, það sem gangskiptingar, fet, tölt, fet, þrís á sinnum. Að lesa fyrir ykkur lýsinguna á þeirri æfingu fet, tölt, fet, gangskiptingar hesturinn fer á hreinu vinnufeti upp í hreint tölt að minnsta kosti 10 metra hægir aftur niður í vinnufet fara má í gegnum safnað fet Þá er það brokk, kraftmikið brokk. Við býðum eftir tölum fyrir þær. En næsti knapi svo Þórey Þula Helgadóttir, kemur á hestamannafélaginu Smára, á hryssunni Þöll frá Hvammi 1 og keppi fyrir lið Austurkots. Gíða og Skálmöld fengu hér áðan 6,60 í meðalengun en Eygló Hildur og Saga 6,1, 6,5 og 6,3
Það er 6.30 meðalengun. Og þannig að mættar Þórey Þula og Þöll. Og hún byrjuð, hún Þórey Þula á henni Þöll. Hún ríður tölt á hringnum, eða tölt áttu sínist mér með stórum hringjum. Og hún að ríða opinn sniðgang á skálinu sem skemmtileg tilbreyting í þessu. Hesturinn hefði kannski þurft að vera aðeins meira á milli ábendinga og í betra sniði, en útfærslan skemmtileg. Hraðabreyting á skálinu á tölti. Önnur hraðabreyting á skálinu. Framfótasnúningur. Bara nokkuð vel gerður. Og stöðvun. Og hinn framfótasnúningurinn. Stöðvun, hesturinn stöðvar í burði og heldur formi, stendur róleg og við taum og jaft í alla fætur. Það er æfingin stöðvun. Þá fer hún yfir í brokk. Eikur hraðan á brokki. Tölta, þetta svona að vera að leika sér með hraðan og kraft og svona. Og þar með líkur hún sinni sýningu. Þórey Þula og Þöll. Meðlimir í liði Team Vauer. Næsti knapi er Hafþór Hreiðar Birgisson. Kepp fyrir hestamannafélagi Sprett. Ætlar að mæta honum villi með frá Hafnarfirði og kepp fyrir liði Sintamanni. Nú, þetta par, Hafþór Hreiðar og Villimi, eru búin að keppa svolítið í deildinni. Þeir voru í fjórgang og tölti og gerðu vel. En þetta par hefur meðal annars sigrað landsmót í úlingaflokki. 2016 á Hólum, hann að þau þekkjast orðið ágætlega. En við fáum tölu fyrir Þórey Þulu og Þöll.
Þögur því þó eigi þölu það er. Hún kefta sjálfsögur fyrir liðu Austurkots, ekki tím Váir. Sjálfsögur í liðu Austurkots. Fá línuvilt hérna. Sex koma núll, sex koma fjórir og sex koma þrýr. Og þannig eru þau meitt Hafþór Hreiðar og Villi mei. Hann byrjaður á tölti. Og það baugur til vinstri og svo baugur til hægri. Þetta tölt átta. Mjög góður baugurinn til vinstri. Aðeins erfiðari hérna til hægri. En mjög vel riðið. Fallega uppsett hjá honum hrissan. Opin sniðgangur hérna til vinstri. Mjög vel gert. En að sjálfsögðu við vegg, þannig að það svona aðeins örlítið einfaldara. Að fá stuðningin, en ekkert síðra að gera það þannig að það vel gert. Og þetta var vel gert. Og það hraðabreyting á skálínu. Opnisniðgangurinn, hann svona örlítið síðri, hún svona erfiðara með þennan, en alls ekkert slæm. Þá var það fett og krossgangur. Skilur aðeins afturlutan eftir og mætti svona að taka lengri skref. Fá væntar að sjá krossgang til vinstri og þá sjáum við muninn. Hann töluvert betri hérna til vinstri heldur en að var til hægri. Tekur Hafþór Hreiðar æfinguna að bakka og hún útskýrð þannig. Hesturinn bakkar mjúklega með virkan afturhluta í jafnvægi og uppbyggilegu formi. Þá það stökk á hringnum. Svo stökka inn á langhlið og aftur stökka hringnum. Frekar gott stökk í þessari hrísu. Fína fett.
og þar með ljúka þau sinni sýningu. Hafþór Hreiðar og Villimey. Næsti knapi í braut er Aron Frey Petersen, hann keppir hestamannafélagi Fák. Hann er á hestinum Adam frá Skambeinstöðum 1, keppir lið Traðalands og er númer 16 í rásröð. Við eigum sem sagt 6 knapa eftir í þessari gæðingafimi. Þórey Þulla og Þöll slutu hér aðan 6,23. Koma 8, 7,3 og 7,4. Það er 7 og 17 og 3. til 4. sæti eins og er. En þá fáum við Aron Freyr og Adam frá Skambeinstöðum 1. Og þeir eru mættir. Þeir eru byrjaðir. Það er 12.8. Og það er vinstri opinn sniðgangur. Upp í stökk. Hraðabreyting á tölti, stór og mikil hrísa, hestur afsaki, hann Adam. Mikið jafnvægi á stökkinu, auðvelt með að fara upp í stökk. Og slöngulínur á brokki, þetta gengur bara vel hjá honum, Aroni Frey. Er að leysa þetta nokkuð vel. Það sjáum við mjög gott fram og niður sem hesturinn tegir sig greinilega fram og niður
mætti kannski vera aðeins stöður á taumsambandi ef eitthvað En þetta var bara flott prógram hjá honum Aroni Frey. Og næst í braut Ylva Guðrún Svavarsdóttir, kemur á hestamannafélaginu Fáki, mætir á hestinum Glanna frá Hofi og keppi fyrir lið Kerkart. Skot gengur og eftir gæðina fimmina þá tökum við 10 mínútna pásum. Það verður gert 10 mínútna hlé að gæðingafimminni lokni til að setja upp skeiðbrautina og svo verður hafist handa við flugskeið í gegnum höllina sem jafnframt síðasta greinin í meistaradeild æskurnar og líflands í hestaíþróttum. En töluðu fyrir Aron Freyr og Adam. Og tölunar eru að koma 6,4, 6,7 og 6,5. Takk fyrir það. Sem gera 6,53 í meðalengun það. En Ylva Guðrún og Glanni frá Hofi eiga að koma hér næst og þau eru mætt. Og framtíð frá meðan á Siggi, verður svo vel Ylva, þú gefur okkur merkið þú hefur þína keppni. Ylva keppir fyrir Kerkartliðið. Og hún byrjuð og byrjar á opnum sniðgang til hægri. Og það gerir hún bara nokkuð vel. Og vinstri opnum sniðgangur. Já, bara nokkuð gott. Örlítið þver ef eitthvað var en bara mjög góðar æfingar. Fallega uppsettur og gott góðu tölti. Ríðu hér gott tölt. Þá það brokk. Brokk á slöngulínum, mikið jafnvægi, fallegt form, góðu taktur, ekkert út á þetta setja. Fram og niður á brokki. Nokkuð gott, spurning með tauminn, hann þarf að vera stöður. En annars bara mjög gott. Upp í stökk. Stökk á hringnum. Í miðri reiðhöllinni, það mjög krefjandi. Já,
Já, þetta bara er mjög áferða fallegt og ljúft og rennur svona fallega í gegn. Og þar með líkur og sinni sýningu. Ylva Guðrún og Glanni. Og við býðum eftir tölum. Næsti knapi í braut svo Agata Elín Steinþórsdóttir kemur á hestamannafélaginu Fák, á hestinum Blakk frá Skáney og keppur fyrir Team Bauer. Og 7,3, 7,4 og 7,1 og 7,1 það er fer ansi vel. Gjörðu svo vel, Agata Elín, þú gefur okkur merki þegar hefur fína keppni. Og hann hún mætt. Hún byrjuð og opnum sniðgangi til hægri. Mætti vera örlítið meira snið. Þá er það til vinstri. Sýnst það nú vera bara örlítið betra. Falleg fótlista og takt gott öll. Hér ríður krossgang til vinstri. Það sem hesturinn gengur í aft fram og til hliðar. Stiltur í hnakka. Það eru litið beint í skrokknum. Beint upp í stökk. Stökk á hringnum. Hérna fyrir hún í að bakka. Það gengur nokkuð vel. Þetta gerir hún ekki með stuðning frá vegg og yfirleitt sér maður sko mistyrkinn í hestinum hvor afturfóturinn veikari í æfingu eins og bakki eins og þið sáuð að hans, þessi hestur hann fór aðeins til vinstri með afturhlutan til að forða því að vinstri afturfótur þyrfti að bera þyngdina
En oft getur maður séð að ef að hestu bakkar og fer alltaf með í aðra hvori áttina, þá er neistirkurinn yfir þannig. En annars var þetta nokkuð gott. Kraftmikið stökk kemur út úr þessu. Það var það hinn krosskóngurinn. Missir aðeins afturhlutana eftir, hann fylgir ekki með. Og einmitt þessi vinstri afturfótur. En flott sýning. Áhorfendavæn og skemmtileg. Hins vegar eru búin að vera eiginlega bara nánast undantekningalaust allar. Ekki hægt að hnýta í þær margar. Næsti knapi svo Arnar Máni Sigurjónsson, kemur á hestamannafélaginu Fáki, á hestinum Arði frá Miklholti og keppi fyrir H. Hauksson. En við fáum tölur fyrir Agatu Elín og Black. Ylfaðurum og glanni hluti einhvernir á hann, 7,27. 7,27 hlutu Ylfaðurum og glanni og það gerir þriðja sætið á eftir Telmudögg og Vétishöld. Vétishöld sem sem sagt efst eins og er, en tölunar eru 6,1, 6,4, 6,1. Það er 6,20 í meðalengu. Næsti knapi í braut Arnar Máni Sigurjónsson og Arður frá Miklholti sem 10 metra. Við býðum eftir Arnar í Mána og Arð. Hann mætti með þennan hest til dæmis í slagtumatvöldi hérna um daginn. Gekk það bara mjög vel. Og það eru þeir mættir. Og þeir eru byrjaðir. Og það er 8 og 12. Það er opinn sniðgangu til vinstri. Bara alveg þrælfín. Þá er það vinstri. Hægri afsakið. Er nú líka bara nokkuð góður. Búin að leysa þetta verkefni bara nokkuð vel. Og það er hægt tölt. Þá er það stökk á hringnum.
svolítið gengur að aftan en annars bara mjög gott. Mikil framfótarhreyfing og lyfti sér upp. Þetta aldeilis tilþrifa mikið stökk. Þá það brokk. Læsilegur hestur á brokki, mikill fótaburður og fass svona. Slöngulínur og brokki með okkur hesturinn er í miklu jafnvægi á brokki þá efast ekki á slöngulínuna verði ekki mikið mál því eftir því sem hesturinn hefur meira jafnvægi á gántöndinni þeim betur getur hann gert æfinguna sem gerir gántöndina betri og þannig hefur þetta samverkandi áhrif á það að bæta hestin Það slagtömmatöld, mjög greinilegur slagur tömur. Og þar með ljúka þessi inn í sýningu, Arnar Máni og Arður. Hann var nú með 19 í rásu, þannig að það einnig strýr knapar eftir. Þetta gengur fínt, það eru þrýr knapar eftir. Og eins og ég sagði hér í byrjun að þá eru þessi knapar hafa öll sett upp sitt prógram og ríða svo eftir því. Já, ég varst ekki að þessi keppni er komin til að vera. Þetta er mjög skemmtilegt og áhorfendavænt, finnst mér allavega. En við fáum tölur fyrir Arnar Mána og Arð. Tölur fyrir Arnar Mána og Arð. Já, hann ætlar að blanda sér í toppbaráttuna. Margir knapar búin að fara yfir 7 sem gríðarlega erfitt. Það er 7,8, 7,2 og 7,2. Næsti knapi í braut er hún Signý Sól Snorradóttir, kemur á hestamannafélaginu Mána, hún er á hestinum Rektor frá Melabergi og keppir fyrir liði Sintamani. Signý Sól keppir fyrir Sintamani. Arnar Máni og Arnar hafa hlotið ykkur 7,40 og annað sætið. 7,40 hlutu Arnar Máni og Arður og annað sætið. Rétt á eftir Védísi Huld og Hrafnfagsami 7,50. Og Arnar Máni og Arnar 6,20. Þannig Signý Sól mætt ánum rektor og við fylgjumst með þeim. Byrjuð á opnum sniðgang til hægri og meðan skaman að sjá hvernig hesturinn í rauninni batnaði í gegnum æfinguna. Það var aðeins óstöðugur fyrst en svo í gegnum æfinguna var það svona stöðugri og kveldari. Og þetta glæsilegur hestur hjá henni, Signý Sól, þau kepptu meðal annars í fjórgangnum og gekk mjög vel. Það var það hægri opinsniðgangur. Vinstri afsakið, þetta er vinstri afsakið. En
það var bara nokkuð góður líka. Svo það upp í stökk á hringnum. Að það mikið jafnvægi svo hægt sé að ríða stökk á hringnum. Það stökk á skálínu. Strax yfir í hægra stökk, þetta var falleg gangskipting af vinstra stökki yfir í tölt og svo yfir í hægra stökk. Svo ríður hún hægra stökk á hringnum sem gengur frekar vera, missti aðeins jafnvægi þarna í smástund og svo yfir í þetta glæsilega tölt. Sýnir hún fett á skálínu. Þarna ríður Signý Sól bæði stöðvun sem er ein æfing og svo bakk sem er önnur æfing. Þannig kemur kraftmikið stökk. Þar með kveðja þau, Signý Sól og rektor. Þá voru einungis tveir knapar eftir, en næstur Jón Ársæll Bergmann, kemur á hestamannafélaginu Geysi, hann á glóa frá Varmaleik 1 og keppi fyrir Austurkot. Og við ykkur þá eftir. Einhvernum fyrir þau. Það eru 6,7, 7,2 og 7,1. Takk fyrir það. Sem gera 7,0. Það er 7,0 í meðalegi. Og 5. eða 7. sæti að ég held. En við býðum eftir Jón Ársæl og Glóa frá Varmalæk 1. Jón Ársæl keppir fyrir Austurkot. Og þeir eru mættir. Og þeir eru byrjaðir og byrja á stökki. Það alltaf gaman að byrja á krafti. Það stökk á hringnum og svo stökk á skálínu sem þið gera vel, mjög vel. Þetta flott gangskipting yfir á hitt stökki í
jafnvægi. Svo er það stökk á hinum hringnum. Og yfir í brokk. Þetta er svona riðið af krafti og öryggi. Nú er það slöngulínur á brokkinu. Þarna var hann óheppinn. Hesturinn reif undan sér. Æ, þetta var leiðilegt. En þetta getur alltaf skeð. Því miður, þetta bara stundum er þetta svona. En hann hlýtur að sjálfsögðu lóa klapp. Það er ekkert við því að gera. Og Jón Ársæll átti að segja á því eins og skot. Hann fer bara og tekur í játningamanninn á mánudaginn. Það er ekki allir sem átti að segja á því þegar að fyrir undan hjá viðkomandi. Akkurat hún er að nefna það þölurinn hvað hann var fljótur að fatta. Skynjaði það eitthvað klikkaði. Ja, er reiðmennska. En þá fáum við enga tölur því miður fyrir þá félaga og þá fáum við næsta og jafnframt síðasta knapa í braut. Það er Jóhanna Lilja P. Guðjónsdóttir, keppir hestamannafélagi Hörð og ætlar að mæta hestinum Kvist frá Strandarhöfði en hún var líka með hann í fimmgangnum og keppa þau fyrir lið Mustad. Til þess að koma hér inn, þegar hún hefur lokið keppni þá gerum við tíu minna hlér áður við hefjum hér keppni í skeiðinu, við vonum skeiði hér í gegnum höllina. Og eftir það þá er verðuna afhending. Gerðu svo vel, Jóhanna, þú... Þannig er Jóhanna Lilja mætt á honum kvisti og við fylgjumst spennt með. Þetta er jafnframt síðasti knappinn eins og ég vendi hér á. Þar með hefur hún sína sýningu. Það er tölt á hringnum. Tölt á skálinu. Breyting á skálinu, byrjar svona í skemmtilegu tölti, blandar svona saman að ríða beint og sveigðu spori á tölti og vinstri og hægri og hefur greinilega mikla stjórn á stefnu og hraða. Þá er það opinn sniðgangur til vinstri á feti. Og sniðið er ágætt, hesturinn mætti vera aðeins kveldari eða við taum. En nokkuð gott, svo undirbýr hún sig fyrir hinn sniðganginn með því að ríða baug og svo til hægri. Full sveigður í hálsi, mætti vera meira í ból, meira snið í bólnum. Já,
Og það slagtum að tölt, en við minnum einmitt að þau hafi keft í því hér um daginn. Gaman að sjá hvað margir að flagga því. Það ekkert auðvelt að ríða það. Já, það brokk á skálinu. Brokk slöngulínur. Þar með ljúka þau sinni sýningu og jafnframt síðasta sýningin hér í geðingafimi Límtré Vírnets. Og það verði ekki reyðin úrslit í þessari grein, þannig að við fáum nú bara vonum bráðar úrslitin og niðurstöðunar úr þessari kefni. En fyrst þurfum við nú að fá tölur fyrir hana Jóhönnu Lilju og Kvist. Þá vantar okkur síðustu tölur hér og við hefnjum þá skeiðið þegar klukkan 20 mínútur yfir 8 eftir nákvæmlega 10 mínútur eins og við sögðum. Og það eru tölur 6,1, 5,9 og 6,1, þar hafið þið það. Í þessara gæðingafimi eru ekki við úrslit, heldur röðum við erum ráðað í sæti eftir einhverjum sem þau hafa fengið núna. Og þegar skeiðið búið þá verður verðurna afhending hér upp í salnum í Reyðarfirði. Bæði fyrir skeiðið og fimmina og einstaklingskeppni. Og við erum hér Já, á skeiði loknu, það fara hér 24 knapar að með minnir, tvo spretti í skeiði í gegnum höllina og að því loknu þá verður velunarveiting í geðingafimminni og skeiðinu. En Jóhanna Lilja og Kvistur hlutu 6,03.
Sæl veriði og veriði velkomin aftur. Þá það seinni hálfleikur á þessu lokakvöldi og það æsi spennandi flugaskeið í gegnum höllina. 24 knapar ætla að fara hér í gegn. Fyrsti knapi Sigrún Högna Tómasdóttir fyrir hestamannafélagi Hörð. Hún kemur hana Ásu frá Fremri Gufudal og keppi fyrir Margrétarhof. Og við eigum bara vona á henni innan tíðar. Það alltaf að byrja að kalla hann inn. Nú að halda sér fast. Nú gera hlutni hratt. Og ég veit að krakkarnir eru búin að iða í puttunum að komast í þessa keppni. Smá byrjunar örðuleikar, það kemur í seinni spretti. Næst Bergey Gunnarsdóttir, hestamannafélaginu Mána, kemur á honum Brunni frá Brú og keppir fyrir Sindamanni. Og skemmtilega við skeiðið ef hvað þetta einfalt. Það bara annarkvöld liggur hesturinn eða ekki og ef hann liggur, þá það bara hver fljótastur. Þetta skilja allir. Og þetta byrja vel, sko. Og bara halda það út. Óh! Tæpara gat það ekki verið. Jæja, kemur í næsta. Svo það Agnes Sjöfn Reynisdóttir, hestamannafélagi Fákur, á hryssunni Von frá Miðfossum og keppi fyrir Mústad. Já, það kraftur í þessu. Þetta var flott. Þá það Kristrún Ragnhildur Bender, úr herði á Karin frá Árgerði og keppi fyrir leiknir. Næst Kristrún Ragnhildur, Bender og Karin frá Árgerði 2. Þannig að koma þau. Jó, koma svo. Þetta flott skeiðsnið. Karin komið til að hjálpa þér áfangur og náttúrulega og leikja frá Árgerði. Og tíminn 6,96. Næsti knapi Elín Þórdís Pálsdóttir. Sleipnir á Pöndru frá Minniborg og keppi fyrir Austurkot. Já, það kraftur í þessu. Og álfuru skeiðsni, þetta var flott. Næst Sveinn Sölvi Petersen úr Fáki, kemur á hestinum Hljóm frá hesta sín og keppir fyrir Traðaland. Það klikkaði, kemur bara næst. Næst á vera Glódís Rún Sigurðardóttir, kemur úr Sleipni á hryssunni Blikku frá Þórðarstöðum og keppi fyrir Kerkarn. Þessar tvær hafa farið ansi hratt á skeiðileikum sumarsins, þar að segja síðasta. Gaman að sjá í hvaða formi þær eru. Já, þetta lítur ansi vel út. Þetta var vígaleg. 5,24. Það þið farið langt með meistaradeildina held ég. Þá var það Kári Kristinsson úr Sleipnir á Kamus frá Hákoti og keppi fyrir Josera. Það klikkaði. Næst Magnús Þór Guðmundsson, herði á Brík frá Laugabóli, keppi fyrir lið Reykjabúsins. Það Sleipnir frá Efri Rauðarlegg og móður Brenna frá flugumýri 2 og hann keppir fyrir liði Reykjavúsins. Já, þetta fallegt skeiðsnið. Fram og niður alveg tvítakta. Svo kemur hraðinn bara. Og tíminn 6,72. Þá það Hrund Ásbjörnsdóttir, kemur úr Fáki á pílu frá Stóru Áskisá og keppir fyrir tím Vau er. Og þarna koma þau. Já. Og þau komu fyrir líf. Ætlaði sér aðeins svo mikið þarna. Þá það Rakel Ösp Gylfadóttir. Hestamannafélagið Hörður á greip frá Syðrivöllum og keppi fyrir leiknir. Og keppir fyrir
Já, þetta er líklegt. Það er aldrei skeiðið hér. Þetta var flott. Tíminn var 5,81 sekundar. 5,81, það er aldrei lis. Það var Ásdís Agla Brynjólfsdóttir úr Sóta, keppur á brún frá Arnarstaðakoti og er fyrir BS Vélar. Já, aðeins hík hana til að byrja með. En svo er þetta nú bara, rennur þetta ljúft í gegn. Ásdís Agla og brún hlutu fyrir, keppa hér fyrir BS Vélar. Það lá og það var tíminn var 7,36. 7,36. Næst er Rósa Kristín Jóhannesdóttir úr Hestamannafélaginu Loga, keppir á Skemil frá Dalvík og er í liði Margrétarhófs. Og þarna koma þau. Það klikkaði. Og það lá ekki því miður, næst er Kristín Hrönn Pálsdóttir. Þá var það Kristín Hrönn Pálsdóttir úr Fági á Gleipni frá Stóra Áskisá og keppi fyrir Team Vauer. Og hún keppi fyrir Team Vauer. Já, það kraftur í þessu. Rétt í restina. Ég held að það sem gerist þarna, hún byrjuð að hugsa að hægja niður. Það var að klára sprettin, horfa alveg vel framfyrir sig. Næst Helga Stefánsdóttir úr Herði á Blíku frá Syðra Kolugili og keppi fyrir Mustad. Og þarna koma þau. Þetta er alveg tvítakta. Í flottu skeiðniði. Og það lá hjá henni og tíminn var 7,72. Næst er Birna Filipía Steinarsdóttir, keppur á Hestamannafélaginu Sóta. Hún er honum vini frá Laugabóli og keppur fyrir BS Vélar. Og þarna kemur hún. Það var kraftur í þessu, en gekk ekki. Næst er Sigurður Baldur Ríkarsson, hestamannafélagi Sprettur, hann á Sölva frá Tjarnalandi og keppir fyrir lið Traðalands. Það var Sigurður Baldur Ríkarsson og Sölva frá... Það klikkaði því miður. Tjarnalandi, 20 vetra brúttfæðir dýnu frá Hvammi og móði glett að vera á Tjarnalandi. Og keftu fyrir lið Traðalands og það lá ekki á honum. Nei, hann er næsti komið. Þorvaldur Logi Einarsson, Hestamannafélagi Smári, Ístök frá miðfældi 2 og keppi fyrir Jósera. Þorvaldur Logi Einarsson og Ístök frá miðfældi 2, 10 vetra gráfæðir stíðandi frá Stóra og móði nótt frá grund. Tíminn var 6,15 sekundur. 6,15 er tíminn. Næstur er Sigurður Steingrímsson, Geysi, Heiða frá Austurkoti og keppa fyrir lið Austurkots. Það var Sigurður Steingrímsson og Heiða frá Austurkoti. Tíu vetra rauð. Það er kjarni frá Þjólsá og móður Hilling frá Fremrahálsi og keppa fyrir lið. Fyrir lið Austurkots. Ekki gekk það. Það lá ekki því miður. Þá var það Kristján Arni Birgisson og Snæfríður frá Ölversholti. Þá var það Kristján Arni Birgisson, keppi fyrir Geysi, Snæfríður frá Ölversholti og keppi fyrir lið H. Hauksson. Hamrafossi. Og þarna koma þau. Já, það er aldrei liss, krafturinn. Þau komið fyrir lið H. Hauksson. Þá er það Kristoffer Darri Sigurðsson og vorbóði frá Kópavogi
En tíminn fyrir hann var 5,74. 5,74 er tíminn fyrir Kristján, næsti Kristófer Darri Sigurðsson, kemur á spretti, er án vorbúða frá Kópavogi og keppi líka fyrir lið Hauksonar. Fallegt skeiðsnið á þessum hesti, skeiðar fallega. Og þú er 12 metra færi galsir frá Söðugöldumóðum. Gerið þetta vel. Og tíminn var 5,97. 5,97, þessi og kefti líka í 5 gangum. Nú næst Ardís Ólafsdóttir, kemur hægt hún henni glaði. Hann á dregli frá Magnús Skóum og kemur fyrir lið Reykjabúsins. Hustur frá Hólum og Kólskur frá Magnús Skóum. Já, þetta tókst, það vel gert. Og tíminn var 7,90. 7,90, næstir Hulda María Sveinbjörnsdóttir, kemur á spretti, er ánum heimi frá Hvítarholti og keppir fyrir Sindamani. Já, glæsir, Ansi var það tætt. Þá var það síðasti knapp í fyrirumferð, Hákon Dan Ólafsson, keppi fyrir Fák, á hrísunni spurningu frá Vakustöðum og keppi fyrir Kerkart. Þetta er æsi spennandi, besti tíminn hinga til, 5.24 afsakið, Glódís Rún og Blikka. Og það gekk ekki að þessu sinni. En þetta par vann skeiðið í fyrra. Þannig að þau ætla sér örgla að gera ennþá betur í næsta spretti, en það eru tvær umferðir. Ég hugsa að verði ekkit annað að gera en að fara bara strax í seinni umferð, eða reikna svona fastlega með því. Nú Glódís og Blikka fór á 5.24. Rakel Ösp og Greipur 5.81 Kristján Árni og Snæfriður 5.74 og Kristófer Darri Vorboði 5.97 Þetta eru þeir resta sem að fóru undir 6 sekúndur Það lá ekki hjá Sigrúnu Högna og Ásu í fyrri spretti þannig að við sjáum hvað þau gera núna Sigrúnu Högna og Ása frá Fremri Gufudal keppa fyrir Margrétarhof Já, það er aðeins annar bragur á þessu Þetta var vel gert. Glæsilegt. Og tíminn var 5,56. 5,56, aldeilis glæsilegt. Næst Bergey Gunnarsdóttir og Brunnur frá Brú. Þau eru Sindamani. Það lá ekki á henni í fyrirsprett. Brunnur frá Brú. En hún stytti sig hérna eiginlega alveg í geislanum. Þannig að nú þarf bara að halda út. Halda út. Já. Þetta var vel gert hjá henni. 6,95 Þetta var vel gert, glæsilegt. Næst Agnes Sjöfn og von frá Miðfossum. Þau fóru á 6,51 hérna áðan. Það spurning hvort þau gerir betur. Já. Og tíminn var 6,33. Já, bæta sig, 6,30. Þá var það Kristrún Ragnhildur og Karen frá Árgerði. Það leiknisliðið. Fór á 6,96 síðast, þannig að nú var spurning hvort þið bæti sig. Já, það lá. Veit ekki hvort þú bæti sig. Það lá hjá henni og tíminn var 6,43. Jú, 6,43, bæti sig hér 30 sekundubrot. Elín Þórdís og Pandra frá Minniborg, keppa fyrir Austurkot, fóru hér aðan á 6,28 og í flottu skeiðsniði, það hafðu gaman að sjá þær fara aftur. Já, Það stendur svona, þegar maður ætlar að prófa hvað hægt að fara hratt. Það lá ekki, þá er Sveinn Sölvi. Þá er Sveinn Sölvi og Hljómur frá hesta sín, keppa fyrir Traðaland, það lá ekki áðan, þannig að það er óskandi að þeir náu spretti núna.
Því miður, það var ekki stuð á þeim í dag. En næst er svo sem fljótust var í fyrirsprett, Glódís Rún og Blikka frá Þórðarstöðum fóru hér áðan á 5.24, keppa fyrir lið Kerkart. Sjáum hvað þær gera. Já, hvílíkur kraftur, hvílíkur kraftur. Já, það var 5,27. 5,27. 0,03 hægar en áðan. Nánast sama hraðinn. Flott sirpa hjá þeim í skeiðinu. Næstur Kári Kristinsson og Kamus frá Hákoti þeir keppa fyrir Josera. Það lá ekki áðan. Og því miður liggur ekki núna heldur. Næst Magnús Þór og Brík frá Laugabóli koma fyrir lið Reykjabús, fóru áðan á 6,27. Já, þetta listuður vel. Tala á hjá honum og tíminn var 6,85. 6,85, örlítið hægar. Þá er það Hrund Ásbjörnsdóttir og Píla frá Stóru Áskistá. Keppa fyrir tím Váer. Það lá ekki á þeim í fyrirspretti. Sjáum hvað þau gera núna. Það tókst ekki, því miður. Stundum keppnin svona. Þá er það Rakel Ösp Gylfadóttir og Greipur frá Syðri Völlum. Keppa fyrir liðri Leiknis. Þau voru frekar hröð hérna í fyrirumferð. Fóru 5,81 feikna tími. Sjáum hvað þau gerir seinni. Kraftmikið skeið. Þetta flott. Aldeilis glæsilegt. Náframenni og tíminn 5,78. 5,78, 0,02 betur en síðast. Það var Ástís Agla og Brún frá Arnarstaðakoti keppa fyrir BS-félar. Fór hér áðan á 7,36. Sjáum hvað þau gera núna. Stundum þetta svona. Það lá því miður ekki henni. Rósa Kristín Jóhannesdóttir er næst á Skemil frá Dalvík og eru fyrir lið Margrétarhofs. Þau lágu ekki á þann. Sjáum hvað gerist núna. Já, þetta gekk betur. Það lá hjá henni og tíminn var 6,85. 6,85 er tíminn. Næst er Kristín Hrönn og Gleipnir frá Stóra Áskeisá. Keppa fyrir tím Vá er. Þau lágu ekki á þann en sjáum hvað þau gera núna. Já, þetta byrja vel. Halda þetta svo út. Þetta var ansi sárt. Stefánsdóttir og Blika frá Þá er það Helga Stefánsdóttir og Blika frá Syðru Kolugili, þau koma fyrir lið Mústad, voru áðan á 7,72. Ekki var það alveg. Birna Filipía Steinarsdóttir er næst á Vin frá Laugabóli, keppa fyrir BS Vélar, það lá ekki hjá þeim áðan, en sjáum hvað gerist núna. Nei, ekki var það alveg. Þá er það Sigurður Baldur Ríkarsson, Sölvi frá Tjarnalandi, keppa fyrir Traðaland og það lá ekki hjá þeim áðan. En þeir geta verið fljótir, veit ég, ef það liggur. Það lá ekki. Þorvaldur Logi Einarsson er næstur á Ístök frá Miðfelli 2. Keppa fyrir Jósera. Þeir voru ansi fljóta á þann. 6,15 áttu þau fyrir sprett. Spurning hvort þau komist undir 6 sekundnar. Ég held að geti það.
Þessi er ansi fljót. Það er 5,78. 5,78, þar hafið það. Þá er það Sigurður Steingrímsson og Heiða frá Austurkoti. Keppa fyrir Austurkot og lá ekki á þann. Ætla sér örugglega gera betur núna. Nei, ekki tókst það, ekki. Næstur í braut, Kristján Árni Birgisson og Snæfríði frá Ölfusholti. Keppa fyrir H. Hauksson, þau fóru á 5,74 máðan, geysi fljót. Það hefur gaman að sjá, getaði bætt sig. Ah, ekki tókst það núna, því miður, en áttu flottan tíma áðan. Þá var það Kristófur Darri Sigurðsson, vorboðið frá Kópavogi, einni frá H. Hauksson, fóru hér áðan á 5,97 og það gaman að sjá hvort þið komist ennþá hraðar. Þeir hafa engu að tapa. Já, þetta var hraðar. Þetta var hraðar. Og tíminn er 5,81. 5,81, glæsilegt var það. Það var það Arndís Ólafsdóttir og dregið frá Magnús Skóum. Þau kepa fyrir liði Reykjabúsins, fóru áðan á 7,90. Sjáum hvort þau bæti sig. Já, í gegn fóruðu. Það, það lá ekki hjá henni. Nei, ekki lá það, því miður. Ég held hún hefði leið, það var bara kannski ekki rétt hjá mér. Það var það Hulda María, Sveinbjörnsdóttir og Heimur frá Hvítárholti. Þau kepa fyrir Sinda Mani og það lá ekki hjá þeim í fyrirsprett. Það lá hjá henni. Já, það slapp. 6,60 sekundur. 6,60. 6,60 sekundur og það bara gat ekki verið maður. Jæja, Hákon Dan Ólafsson og spurning frá Akurstöðum keppa fyrir Lík Kerkart og enda þessa kappreiðar hjá okkur. Það lá því miður ekki á þeim áðan. Nú að sjá hvað gerist í seinni. Og þarna koma þau. Það lá hjá þeim og það var 6,32 sekundur. 6,32 fóru þau á. Og þar með er þessu lokið. Einungis velunafending eftir. En mér var að tjá það að velunafendingin fer fram annar staðar, þannig að við ætlum að ljúka hér beinu útsendingunni og er það þar með síðasta beina útsendingin í vetur. Þetta er búið að vera frábær vetur, alveg óbóstlega hörð keppni og margir sterkir knapar, klárlega eitthvað sem átti rétt á sér og hérna vonandi eitthvað sem heldur áfram. Þetta var Límtré Virnet sem styrti þetta kvöld. Og þetta er að sjálfsögðu meistradeild Líflands og æskunar í hestaíþróttum. Við þökkum kærlega fyrir okkur í vetur og hlökkum til að sjá ykkur á ári.